Pundoyo nagdali-dali. Pundoyo layup, 2 points. Pundoyo. Score, 7-18. Morales, kita la bola. Di Guzman drive. Wala. Nailugan ni Briones. Minyosa, dribble. Minyosa. Kay Pundoyo kay Briones. Bakante kayo. Wala na rin sa lalong. Santiago, 2 points. 9 against 18. Nabangya mo ng tiki-tiki boys. Morales. Last 2 minutes. Last 2 minutes na itong first quarter. At kay Rubio kay Santiago na dali-dali. Santiago! Hop! Klaro kay Paul ha. Klaro yung kayong Paul. Morales. Sila ka Paul na. Walay first personal foul. Santiago, 1 point. Last na tira. 1 point again, Santiago. 11-18. Nagadulan to ang kalamangan na. Gamay na lang daw. Morales yata kay Guzman. Morales yata kay Dimano nilugan. Hop! Nagkinilugay ang duwa. Ipasa kay Pundoyo easy 2 points. Up! Di Guzman ang dali-dali. Di Guzman up! Paita! End of first quarter. Score 13. Uy, labay. Montalvo jump shot. Wala diapon. Briones rebound. Hatag kay Romero drive. Romero hatag kay Briones. Easy 2 points. 15 against 18. Tuloy na nila mga. Pinagandang laro. White tubig. Iubo ang announcer. Shout out sa mga major sponsors niya ha. Nagigutom akong tapad na si Unyo. Jump shot. Yes, 2 points. Montalvo na la bola. Montalvo. Yaka kay Sinday. Sa kilid. Wow! Sinday, 2 points. Salamagic na bola. Salamagic diretso. Nakikita kauban. Montalvo, Muñez. For 3. Yes! 3 points! Muñez. Romero. De la bola. Romero. I-dribble sa tunga. Yakat kay. Wow! What a pass by Romero to Briones. Montalvo. Team owner, tripling the ball. Montalvo. Setting the play. Dribble. Yata kay Muñez. Drive sa kilid. Wala, may nagandatan na. Pare, 2 points guys. 7. Briones gabon. Wala. Tama ka, 17. Muñez na bola. Muñez, ilog. Number 7. Kaya ilog. Up. Sato. Foul. 10 seconds to shoot. Foul to? Foul. Pulo na mo to. Holding foul. Number 7. 10 to shoot ha. Salamang kasi diretso. Salamagic. 2 points. Salamagic. Montalvo. Dengan bola. Montalvo. Yata kay Muñez. Dribble. Up. Kita tuyok. Jump shot. Wala. Rebound Romero. Pasa. Hatag. Intercepted ni Sinday. Hatag kay Montalvo. Up. Hatag kay Montalvo. Kay Sinday. Ay. Wow. Castillo.
Semi-warning. Dito yung foul line. Ay. Rory. Number 19 di ay. Ay. Yata na mo lang. Pag mo shot. Boy. One point. Hinday. Ready for rebound. Last na hantok ni Sinday. 1 point. Time out. Time out. Team Yabe. Castillo. De la bola. Que ata kay Romero. Romero setting the play. Romero que sa lalom. Kay Santiago sa lalom. Wala. Atak kay Castillo. Jump shot Castillo. Wala gyapon. Briones. Wala gyapon kay Briones. Briones. Atak kay Montalvo. Montalvo atak kay Sinday. Sinday sa kilig. Up. Traveling violation. Let's go Warriors! Briones! Wala! Bola sa tiki-tiki boy. Castillo gina lang bola. Castillo drive. Castillo. 2 points. Castillo. Montalvo. Montalvo dribble. Montalvo hatag kay Muñez. Kay Montalvo na side. Montalvo hatag kay Muñez. Muñez drive. Up. Foul. Who's foul rep? 9-1. Santiago. Warning for penalty. Tiki-tiki boys. Montalvo dribble. Montalvo jump shot. Wala. Rebound ni Sinday. Up! 2 points. Sinday. Santiago. Ilan naka-foul si Santiago? Ha? 2 personal foul. Santiago. Wala. Labay. Dupal foul. Castillo. Two points, Santiago. Montalvo. Kaya bola. Score, 21-31. Lamang o 10 points ang blue team. Montalvo. Atag kay Muñez. Muñez ay lalong. Atag. Intercepted ni Briones. Castillo hatag kay Romero. 2 points. Romero. Labay kay Montalvo. Labay kay Salamagic. Wala. Castillo. Up. Foul. Montalvo. 8 seconds. End of our second quarter. Montalvo kita la bola. Montalvo. Hatag kay Kiliano. Wala. Rebound ni Briones. Hatag kay Pundoyo. Hatag kay Santiago. Wala kay Santiago na side. Blue point, Santiago. Montalvo, dala bola. Montalvo. Hatag kay Rontal wala.
Balano, Bundoyo. Bundoyo. Atag kay Santiago. Santiago, wala. Atag yabang kay Bundoyo. Bundoyo, Briones. Briones, wala. Nasa sideboard, patay ang buding eh. Montalvo. Montalvo kaya la bola. Montalvo. Montalvo, dribble. Montalvo, up! Foul! Wanted. Number 8, Mondoyo. Nagagawa kahantog si Montalvo. Not good. Wala kaya mo Mondoyo, rebound. Santiago. Santiago. Again sa upat na buhok. Atag kay Mondoyo. Kami ni shoot. Mondoyo. Mondoyo drive. Mondoyo wala. Atag drive. Wow! 2 points Santiago. 27-31. Kapay na lang ha. Montalvo. Dalang bola. Italiano. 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 Atake Montalvo sa. Montalvo. Atake Italiano. Italiano for 3. Wala. Rebound ni Mondoyo. Mondoyo. Out. Ilogal. Montalvo. Montalvo. Foul. Giso. Holding foul. First personal foul. Montalvo. Dalang bola. Montalvo drive. Montalvo. Montalvo. Siya. 2 points. Siya. Kiliano rebound. Kiliano. Kiliano. Dagan-dagan. Dagan-dagan. The fake. Wow! Kiliano. 2 points. Briones. Briones. Dalang bola. Briones. Di ko makita. Harang si Salamatic. Santiago. Santiago kay Bundoyo. Kay Minyosa sa tunga. Minyosa drive. Up! Nailong ka na po. Briones. 2 points. Briones. Kitagaan pag extra rice. Score. 29-35. Ito daw. Tagag. Isa ka free throw si Briones. 1 point Briones. Abo. Dahil lang siya. Attack kay Rontan wala. Rebound ni Minyosa. Briones. Briones. Briones kay Giso. Giso kay Bundoyo. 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 2 points. Bundoyo. Repito. Balano. Mandatory for rebound. One point. Giso rebound. Giso rebound. Atake Santiago. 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 Wala. Re-up. Foul. Who's foul? Time out to. 27. Foul Briones. Offensive foul. Time out. Time out. Montalvo. La bola. Montalvo. Yatag kay Bardoquillo. Bardoquillo. Gijam sa tiyay. Wala. Rebound ni Runtal. Runtal. 2 points. Number 19. Romero. Romero. Oh! Na-intercepted. Runtal. Runtal kay Giliano. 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 2 points. Giliano. Romero. Romero. Dala bola. Romero. Kay Briones. Briones. Kay Romero. Romero. Romero kay Briones. Wala. Intercepted ni Balano. Balano.
Balano, derecho. 2 points. Balano. Briones. 33-41. Wala. Rebound ni Montalvo. Montalvo nagdali-dali. Nagdali-dali. Sakay yung motor. Montalvo. Up. Offensive foul. Montalvo. Offensive foul. Number 13. Santiago, kita la bola. Santiago, dihatag kay number 19, wala. Balano rebound. Balano hatag kay Kiliano. Kiliano kay Montalvo. Up! 2 points! Montalvo. Santiago na dali-dali. Santiago gitiretso. Santiago, wala! Nag-isang ka, adua ka, hantog si Santiago. Foul. 22 Balano, technical. Technical Balano, 1 free throw, kitagaan. Technical dayon, ingon ni referee Dondon na Villana. Ay, isa ka free throw. One point, Santiago. Ilagi ang bola kay technical man to. Santiago, yaka kay Romero, ata kay Santiago kay Briones jump shot, wala. Rebound ni Bardocchio. Di pas sa Montalvo, nasa kilig kay Runtal. 2 points. Runtal. Santiago, dribble. Santiago, gituyok. Gipasa kay Runtal. Gipasa kay Montalvo, yata kay Kiliano. Wow, nice pass. 2 points. 20 seconds left. 19 derecho. 19 kay Briones. Wala. 19. Up. Wow. Kitagakuha ang extra right si Briones. Foul. Number 26. Shooting foul. Runtal. Ini ang bola third quarter ini. Santiago. 2 points Santiago. Montalvo. Ha? Ini. Salamagic attack kay Di Guzman. Oh, sige, malayon. Oh. Wala din kay Go Green. 37 against 47. Lamang ang Tiki-Tiki Boys. Castillo gina na bola. Briones. Attack sa ilalog. Kay Santiago. Kay Pundoyo. Wala. Ginaganog. Duwang hantog. Si Now 23. Si Rubio. Wala, short. Yan ang kapawi. Dua. Kaduang hantog. 1 point. Montalvo. De la bola, Montalvo, intercepted. Si Santiago, nagdali-dali. Una nagputol. Up. Wow. Number 13, Montalvo. Pila na ka first. Ay. Dili ba? Foul niya. Second personal foul.
Pondoyo. Pondoyo. Yatag kay Castillo. Castillo for 3. Wala kay Rubio. Rebound ni Rubio. Rubio. Diretso. Diretso na daw. Oh, nailugan din sa kilid. Castillo. Castillo. Nakita na po. Kay Briones. Briones. Sa kilid. Briones. Up. Intercepted. Montalvo. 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 Wala. Foul. In Santiago. Nag-aagawa ka ang tugsi. Sulod na. Ayun nga ra. Yatag na ang bola. Okay, mong gadol. Wala. Second free throw. Wala kay Apple. Briones. Briones. Kay Puntoyo. Puntoyo. Wala. Di Guzman. Hatag kay Briones. Intercepted. Briones. Briones. Nagdali-dali. Briones. Briones. Off. Foul. Substitution ref. Gawas ang gawas. Sulod ang usulod. Number 20. Okay na, okay na. Number 23, Di Guzman. Semi-warning for penalty. First attempt, Briones. 1 point, Briones. Last free throw, ready for rebound. One point again, Briones. Talbo, yatan kay Montalvo. Para magkapatid lang. Wala, rebound ni Santiago. Santiago, kita na bola na dali-dali. Santiago, Santiago, 2, 3 against 2. Off, off, gibali Milo. Off, Santiago, wala. Rebound ni Briones. Wow, counted. Gitagaan og isa pa ka extra rights. Si Briones. Substitution sa lamang ka out. In, Muñez. Basket count. Number 23. Di Guzman. Okay na. Warning for penalty na ha. Warning for penalty. Wala. Di Guzman, dala ang bola. Di Guzman. Di pressure si Di Guzman. Di Guzman. 18 to shoot. Briones. Jump shot. Wala. Rebound ni Santiago. Santiago. Hatag kay Santiago po. Santiago to Santiago. Wala. Rebound ni Sinday. Sinday hatag kay Montalvo. Montalvo. Montalvo gidrive kay Muñez kay Montalvo. Montalvo side step. 2 points, Montalvo. Santiago. Santiago na dali-dali. Santiago off. Nabibulim off. Penalty na rep. Number 13, Montalvo. Third personal foul. Penalty na. Penalty. Penalty na. Sa bunso niyong foul. One point, Santiago. Wala pa, hindi pa pwede. Basta reserve na mo. Wala. Muñez, Muñez. Hatag guys. Oy, intercepted. Substitution ref. Substitution. Okay na. Score 43-49. Lamang ang blue team. Montalvo. Hatag kay Montalvo. Hatag double kay Montalvo. Montalvo, 3 ball. Montalvo for 3. 3 points. Montalvo. Santiago nagdali-dali. Score 43-52. Santiago nagdali-dali. Hatag kay Santiago. Santiago kay Minyosa. Minyosa wala. Rebound is ni Montalvo. Montalvo, bigla bola. Montalvo, ipasa kay wala. I-jump shot, wala. Rebound ni Santiago.
Santiago kay Mendoza, hatag kay Montoyo, kay Briones, easy 2 points. Montalvo, score 45-52. Lamang ang Team Blue. Time remaining, 5 minutes and 40 seconds. Up! Intercepted ni Santiago. Up! Punta to. Unsportsmanship foul. Tama, Diloy, 45. Saan ka rin? Pilay score sa... Ha? Isa. Itanong ka lang yung record yan eh. Yung game boy. Ha? Time out pa ba siya? Two throws plus ball position. Tama po din yung score? Tama daw, record no? One point. Montalvo, de la bola. Montalvo kay Montalvo, wala. Rebound ni Mendoza, attack kay Bundoyo kay Santiago, 2 points, Santiago. Kay Muñez, drive, Muñez, up. Hit on the head, 2 shots, substitution. Briones, in. Okay na. One point, Muñez. Wala, rebound ni Santiago. Santiago kay up. Montalvo kita na bola. Montalvo kay Montalvo for 3 points. Castillo, Santiago kay Briones, attack kay Santiago, 2 points. Digosman, Montalvo, 10 to shoot. Montalvo kay Digosman, 2 points. Shoot, Mendoza, wala. Attack kay Montalvo, attack kay Montalvo ball. 15 seconds to shoot. Last 3 minutes and 6 seconds for the last quarter. Digosman for 3, wala. Rebounding. Bola sa substitution net. Time out there, time out. Montalvo, dala bola. And to shoot. Montalvo kay Montalvo. Up! Traveling violation. Saka. Montalvo, hatag kay Montalvo. Free ball, Montalvo. Wala, intercepted. Briones, dali-dali. Briones. Whoop! Foul, penalty.
Blocking foul. Nunez. Substitution. One point, Briones. Umasyata. One point again. Talbo. Talbo. 15 seconds to shoot. Talbo. Up. Intercepted. Intercepted. Kay Briones naguna. Naguna si Briones. Wala. Briones yapon. Briones yapon. Briones. 2 points. Briones. Talbo. Bila bola. Malala. Montalvo. 15 seconds to shoot. Montalvo sa kilid. Montalvo. Patag kay Montalvo sa kilid. Montalvo. 3 points. Castillo. Castillo. Castillo kay Minyosa. Minyosa. Up. Penalty. Penalty left. Ay. Sorry, sorry. 52. Substitution. Jadi 53. Wala. Not good. One point, Pinyosa. Montalvo. Laba. Wala. Ni Guzman. Ata kay Montalvo. Montalvo kay Nunez. Nunez walay patawad. Gisat niya. Castillo. Castillo 3 points.